Karbi Anglong Autonomous Council pena ki joy longle pata kipi ke chok che puthak APSLC pen ning kang samse chepaklang. Pharkonga pama monduli along Mesen pen revival crusade ke paju. MLA Dorsing rong hanga hin pen IBS akam kang pupon. Kardong pinyada ba berta long pen lisang pi marvelous rong parpi nonarju iktha berta angton pen ajara sonle claim ponjita aron thik rep la soteng pensi aron kupima kapinchong aron arkan longle la sonsi preni phai crazier ni APHLC ratcharia song atum non Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tum radaphan longle pata keron ke chokche pu akoi piponsi kachesong asai dengpon Lason si non malom Karbi Anglong Autonomous Council hin pen radaphan mathapon si Karbi Anglong Autonomous Council alo kedo ana constituency tin along kedo arat adon tin aphan stame chiri pho along le pata abangke akejoy pen si radaphan kipi ponji aphan sikdang pon bonta bangso along aron re mate kiche ke beso tum aphan long le pata abangke pipon long le pura colony revenue circle along kachesong asai dengpon Kachisong hud kaningji pon ateng ke sik schedule arlo ke keche ke be atuma phan ke longle pata ki piponji aron avepu tok dago sidame nona son BJP akam ke claim atum pen jongsi da ke claim pidun chonpro ke inglong aso kali atuma phan ta claim pipon det popusi kachisong hud ningji pon rinti Dorsing rong hang da Fuluni constituency arlo long alang li Karbi atuma longle cancel pi det si kapregamen thap thot halatam periodic patta ke dotang along si cancel pidet si commandment thap thot la bangke nil to mangke la so puthak ke claim mangke MLA Dorsing rong hang phana tunge pinrem loke jong si nang la son cancel hai plotang te hala non tribal ke do Bangladesh pen ke bang West Bengal pen bang Bihar pen ke bang atuma patta bang cancel ba prang tha nili kui bangke ta selang li phan tuning lo Masuk cancel abang ta prapin pelang cian sirak nangko tapi aprang pen ke dover patta bang ke padover nangko Khirunia long ason Pawan Kumar Rai ason ke akhaya phan ke chipi pon vek po la ke si sik schedule kapap huglo puta APHLC asong atum pen jongpo jongsi non ason ke claim ington pon pete kachesong abangka ington pon pe puta pachini pon dak state long ta mithang akhomia tumta amithang along le patta ka chapalongi phansala so scheme ka semar mati ili tumta jumesen lo amen kir ke tangde ili tumke 6 schedule area tribal area porsi la dake keche ke be phan ke longli ka patta ke piune di sida non ka chaplang thu ko piloma la dak bang Karbi Anglong Autonomous Council tribal area long si non ke MAC atum si longle patta ke ron dia phan lang tum claim bo Ulotang te bisar alam kupli homos di long son ke longle hempu mate longle patta ke roni bangke Pawan Kumar Rai leke Pawan Kumar Rai yong si longle patta ron lodang te alang li Kumar han loke ron po Bihari ke che ke betuman si ron bokadi de lalote lake 6 schedule ke tuman ka wailed lo la pen ke claiming aron bangke alang tum claim clear lo la senili tum Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum phan ki puang tum jong si longle patta ronji ulotang te aron ateng pen lang pamera ron noi pusini tum puji alang li tum non ke claim bangke ke dotang long le patta long ta hala bangso long le patta long ta ko non fill up thu sela dakta ko kapre ka patta ke isi thu la buson da tum arju tum long lo nil tum rong sor pen arju long lo la sila ke PWD to war sonra war le ping batai la bill ke bang poisa ke bang LinkedIn ke droji aphan pu athak koidun lam pu ke patta ke isi long chok se once Teron sang hoban si patta pilo budang te lake komane hanse sang rong pi sang ban ka dake dudolo Fuluni pen der chuna rong pi Karbi Anglong live Pirthe lake malom so aphan choji bonta pirthe pen chi utekang derapi kaya para kai ke dodam ji adim lake sining hemreng me hanlo Bangso pirthe la ke papa pirthe botsi son suri akeso sitame nang manlo Laso pen kachepa jok thekjia phan pura dipu pastorate pen chapatir piponsi ke damtang preni phainar kep pen kep arni an ni thoma pharman pharkoma pa monduli long revival crusade paman pon Bangso revival crusade ke paman pon ahu dipu pastorate chairman an parta longri pastor Reverend Lal Klan Moya ahin pen kachepa em pupon amai long
Pastorate Secretary Senior Lal Ramdin Thara Hin Pen Jaimek Doan Parjupon. Jaimek Ateng Pen Preni Pai Narkep Kechengarni Arnam Kirojia Phan Rong Supi Mondoli Pen Dipu Mondoli Khoyara Tum Pen Lun Parjupon. Crusade ke padupon ho dipu pastorate angkang kedo lasonsi dipu mondoli pharkong apam mondoli dikhong mondoli upper habjan mondoli chekso langso mondoli rong supi mondoli rong chingri mondoli rong klarbong mondoli lapen preaching station pen habjan PS rong chingrum PS lapen mijung PS kadokawe palong kre isi amondoli pen chitongdo. Crusade ke padupon ni thomang bong lam ke than mate speaker apan Mizoram pen V Lal Biak Zwala Hin Pen Mondoli Kija Ponangji Mondoli Radaphan Kiduk Kisung Kelang Ponangji Kiduk Kisung Hut Joyke Jogwana Hutsitame Hempujisu Aphan Chi Ot Hip Nangji Pu Pendanglo Arnam Aphan Ki Kroy Nangji Putak Kidoan Chithan Chimumpon Lapenan Parta Kijut Siarni Karbi Anglong Mission Field Secretary Reverend R Laltha Puya Hin Pen Stame Nangli Konatsi Kedolo Pu Athepi Pensi Jume Sen Pen Arnamalam Thampon Jesus Christ tolong ne kedam ji pulutang te damno soitan anak si ne kedam po pulutang te damno ang bokalong si duri lalu lapot si neli nangli ke konatsi kedolo lake nang ne tham cecini mondoli ada ketu Keklang ike karzong kalthir. Hello, hallelujah. Kedu kebo ning isi pen kedu I adim ke Jesus Christo amondoli. Hello. Crusade ke paman pon ni thomang pong ke ongdong ke so dada tum dunsi ke so sitame chepami dunrinti. Bangso Crusade ke paman pon esek pastorate choir, dipu mondoli choir, pharkong apam choir, cheksolangso choir, upper habjan choir, rong chingrum khoyar lapen rong supi mondoli khoyar tumpensi arnam kirolun lunpon. News report Karbi Anglong live. Individual beneficiary scheme asai haraghat LC angkang along ta sai ke claim ke pangcheng ponjia phan phai kuni ni phai kre isi arni rongkut salawor rong pi arong lapen jeng jaronia long MLA Dorsing rong hang arideng pen kangpupon. Sonse Havraghat Block ke parlo Puluni constituency Rongkut Salavor Rong Piarong Lapen Jeng Jaruni along IBS Individual Beneficiary Scheme pu Block Pen Kipipon Pini MLA Arideng Pen Kangpupon Bangso long kachetong dun Puluni VDC Chairman Dhuniram Rong Hang Lapen Kapreg Rat Sai Klembang Atum Chetong du Block Pen Kopia Son Manangkele Lapen Un An Pen ke Radaphan si Pipon Poputa Chethanpon Tek kuri nai kam claim clear kuta putu puthai nai kam claim that apita putu puthai nai job card tum kam claim la so putu to puthai nai lasi kache paduk nai kenang soddu lasi kelong abang putin banta ni chuni lo al tum che paduk chet no
นางตุมไม่ทางยุ่งแฮมกำพันตาอลิตโปเป็นจอบการตุมตาสิกายสินนางลงโปเป็นอันพาร์ตละจอบเบเนฟิซีรีก็ลงบางพูดแต่ไม่อาสาประสุบบักลงโปสิละส่วนอาศัยแต่ไม่ละque central government เป็นอัตางกาสิละบางโซ central government อัตางกาitu mata pabi pen cepaduk pen klempon pulu tangte lahai pen da ili tangka kelong atau wardu pen kajing thur kami klempon atau wardu asi keduk yan juning rilo la kelong abang putin itu mandame siklo jonjong ni bong cerap pen petang pa meji fansi ni li juning ri ponlo la son thak yong si petang apor pen tum petang piun lo ponte landu si kuma ko skim kelong ni awak sai Fuluni pen dir chuna rongpi Karbi Anglong live. Kuthepi bor im kru arong lake ningkan pharu kresir kebra troxi kebra plia ningkana hutsi rong chu kempon longle phelang hai hui akesar saratum pen lana pon pamesi ove wang bomsi mesen me et pen pining ningkan suri hini rain koi rapli aningkan phai kunia chikloni phai kep arnian ge ningkan phokep pleng pamesi rong isi ching ripet pen inglong merok pathuak la malongsi sertalina jubilee mesen pen talon pon Lahen lo bitung reng thama constituency arlo kuthepi bor imkro arong lo ningkan pharo kresir kebra throk si kebra pli aningkan rong kachukim arong lo bangso rong chukim det pe ni phai kebar ni anke ningkan phokep chok pamisi sertalin ajubili talon pon lo sertalin ajubili katalon pon amailong tirikam amaiphu moheswar phangcho chunbang lapsing teron rongasar bor imkro risobasa kim teron Rada sai klembang borson kro Joelson rongpi dorsing teron lapen klem rapet arisang ho tumpen chepater piponsi bangso sertalin ajubili mesen pen talon ponsi karlitang rong kachuki matum anaphan milur ke kai pen chikimo ponsi arna mangno ahir jume hangpi pon rintil Jubilee katalona men pen klimsoma risoi jang lapen ni marlia tuma phan tame prek jam kapathua son pado ponsi ke haya tum anaphan nong is tame pipon rintil Mai pi ke dohut aluhia man pen kachutong dun lem sa chairman Mongol bia hin pen stame rong rup ke messenger phan la pen kaching thurdun thekjia phan mai pi ke dohut son thomalam the pen si rada phan thanpon Bangso sertalin katalon pon amai lo man ke do habe pin po sarkari gambura rada sai claim bang atum pen kedanglok ki ongdung Man kedo aluhia tum tame chitong dun si sertalin ajubili katalon pon amailong mesen pen pichundun. Nili tum ladak krorong, ningkan pokep kepling, krorong atau ningkan pokep kepling sertalin, ningkan laso nangkili lo laso sertalin katalon namai sini tum kapalon pen laso along nangkachitong dengan tum Karbi Anglong live apans tame kardom pilo ningat long pen, lapen ladak ni tum kuthepi west Karbi Anglong inglong merok krorong long ladak sertalin along nang na meeting Simon krorong kusipul ladak nili kuatin long non nili abang ke Simon kro so ko bor im kro pulo laso meeting long nangachit tong do kado kawe sarpi sarpu rongbe rong thak kiti kiting patah ke jo rong asa rubasa bisobasa sarbasa lapen abi haren tak kacit tong do lapen mutiar basa puta do lapen aklim angfar lapen dak nilitum along KCS unit atum ta ilun ikan nang kacit tong do alang litum pantal lasi nang litum channel hoi pensil lilada nang kacerap itu dun theka pot ningat long pen kardom pajir pon lo sa pinali tum bangso mai long pipi jai mexico deng pon lo nilitum piniladak ada baku pen ke erong berong thak arong arupa long kedu isu yang atuman lapen sarpi mar lapen sarmar atuman da chikha ponsi lapen menarong ariso yang atuman pensi tame isi sertalin katalon asin kachipi ponji pensi khela dhula mate kapatwa son kibi pondo laso aprang nilitum
rong alamain tulpon lo la pen rong alamain tulpon det pen kachikimu pondo la daga rong chukim cheng rong asar Simon Krolo nili pa ai ka eding leng pilo la pen rong riso pasabarem ke seng inti la pen achor bang ke kanne phangchopi la pen alang ni tum awi ahut pen la daga rong ke tu thik pen arnam ke hang pontang alang tum tinim ke matang tum chikimu pon lo la det pen sine tum bothali ke ap ke kat ka chebai ke long jump la hai ke chon quiz competition la pen la clean somara tum hanse tame sorlo mar tum han musical chair sitting nason se ason khela dhula pipon pen prize ki pipon dong kamu kampen wiki be Karbi Anglong live. Lason se phai koni ni phai ke bar ni Chinthong constituency ke parlo rongjang phongalong congress ratcharia song atumpen Mondol office akimi West Karbi Anglong district congress committee vice president Rupsing Bongrung arideng pen ingpuponlo. Lason si MLA kilik nang te bok bom lupu angring chini si non malom ratcharia song atum methang asong kache pahai ponjia phan asong tin atum sitame dode sang si sai chiklem bom tanglo. Lason thot si rongjang phongalong congress asong atum pen sitame Mondol office akimi kangpua jai mek deng ponlo. Lasolong aluhiman pengpen kachitong dun West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Rupsing Bongrung, West Karbi Anglong District Congress Committee General Secretary Manikson Ingtiatum pen chenglok mondalalong ki claim ke thigiding lapen songalong claim dam rapet ke thigiding atum chitong dun rinti. Labang song mai long kaprek political party mate ratcharia song atum sitame amithanga song aphan ning ka chethe kabi penajok Congress asong atum ki claim ki dam mesen pu theglong si kadu kawe APHLC asong pen bang troxy BJP asong pen bang greener ke bang photum Congress asong along chepa og dun rinti Mayalong Congress asong along ko son si claim dam pen chepa hai ponji ma lahai hui alam setami alang litum pen chingki chethan pon lapen pini labang so mayalong kaprek asong pen kibang atum setami Congress asong along claim dam dun pame po pusi ningje pon rinti আমাৰ বিশেষকৈ চিনথং মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি তৰফৰ পৰা আমাৰ নতুনকৈ আমাৰ অফিচ ওপেনিং কৰা হৈছে এই অফিচ ওপেনিং কৰাৰ পাছত আমাৰ নানা ধৰণৰ বিষয় ইয়াত আলোচনা কৰা হৈছে যে আমি যাতে আগন্তুক ইলেকশ্যনত MLA আহি আছে এই আগন্তুক MLA ইলেকশ্যনত আমি কেনেকৈ আমাৰ চিনথঙৰ পৰা যথেষ্ট ভোট আমি কংগ্ৰেছৰ ফালে আমি সহায় কৰিব পাৰোঁ তাৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে আৰু তাৰ ভিতৰতে আকৌ আমাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ তৰফৰ পৰা আলোচনা হৈছে যে এই 2-1 মাহ ভিতৰত যে প্ৰত্যেকটো PCC আমি কমিটি গঠন কৰা হ'ব তাৰ পাছত কমিটি গঠন কৰাৰ পাছত আমি আমাৰ হাই কামাণ্ডসকল আমি নিমন্ত্ৰণ কৰা হ'ব নিমন্ত্ৰণ কৰি ইয়াতে ভালকৈ যাতে আমাৰ ডাঙৰকৈ আমি ৰেলী এটা পাতিম সেই ৰেলী আমি ৰাইজে গম পাব যে আমাৰ চিনথঙত কেনেকৈ যে কংগ্ৰেছ আগবাঢ়িছে Chinthong pen hemari rongphar Karbi Anglong live. Non hejong rong kachi kimpon Karbi Anglong pen nagalena hoila horizon Karbi rong bari malong MS ronghang RCC pillars manufacturer akulat ahem kangpu pona birta nangpale birta kilong pon atengke phai kuni ni phai kep homtiar ni ani kangsampor phai phopor Karbi rong bari malong humsing ronghang pen chepatir piponsi chopha luhiaman pen chetong dun Karbi rong bari mamai phu molenteron dun mai phu desoiteron chunbang pradip dera Bidisar anante rang apen penang man peng kido tum chetong dun lapen ronghang sangho ningkang sampen man kido Karbi poho arakpon Mai long kachetong dun alhi Karbi rong bari mamai phu molenteron arideng pen MS ronghang RCC pillars manufacturer akulat phita ingtip si ingpupon lapen tiron sangho pen Karbi rong bari malong kido committee hin pen ningkarong ningkang sam kachuro pajerpon Adhialang ilason behana thu kemat hapen ke claim pona pot ningkang sam alam chethan pong Ladak simen arlong sangti pen kaslam pinang harmu longponji semen anu jok home pipe fencing anu jok hai hui longji lasi non Karbi rong bari malong kido rat anta mithang arong along kido akulat pen kenang sot ason anta kinam jia phan tirona sang ho pen pachini ponthu adon tinta simena pos nang ya penil tum dak kulat mane bazar sita menil tum impu ponji la sila ancho takali kadok kavi la soloma area an bangke la simena pillar
lahai ahin na bangke nilitum amuni phansi nilitum da priority chipi pon vekpo lasi nilitum long non pu dera sangho secretary do apen ge vice president pu alangni de soiteron sangho do lapen ge pu nilitum advisor Francis Milli ke sangho do lapen ge pu alangni tum nilitum along mane organizing secretary lo alangni pisu sangho lapen ge pu anonterang alangni advisor nilitum kaddo kavista ning arong bensi aju phirlo sadang nang chitong lo lasi karbia khai tum isi bangke kopi koson ma hemfre ke hang ba kapre sik sidul pu pencheng lo kapre ini tuma khai ke rengi phana isu kapre ka song dum na ke claim dulo la song bong benstame nili tum bang ke song political party pu la hailong ludunde nili tum bang ke rat long sigi luji pu rat bang ili tuma rat bang ching thur sop nang lang ili tuma rat atum no na bang ke dukan puhor ka chubi dunji mate la kulat kang pudunji aning ke hang asar pimar dum hansita nilitum don faru sose abang farman ke nilitum kulat kikim ponji phan kachisik chidang pon bomlo December achiklo nilitum dak Karbi rong barim Delhi market sitame dak Nagaland border flyover dak di non four lane ari dak nilitum intu pon Bukajan penan antirang Karbi Anglong live. Tang de pinya da ba birta bang kila pansi kang tonik lo dumi thak me kardom.